Oh, that's awesome. Okay. So have you ever heard of the Armenian Genocide? No, I did not actually. Armenian Genocide? Yeah. I've heard of a lot of genocides. Not that I one. never heard of Armenian Genocide. Okay. No. Armenian Genocide? Yeah. No, I haven't. I haven't been taught about it, no, while I was talking. No, I've never heard of the Armenian Genocide. Armenian Genocide? Never heard of that. The Armenian Genocide? What is that? I've never heard of that before. Never heard about the Armenian Genocide. What's the Armenian Genocide? We could just take a video. Yo, looks like everyone's... Hi, yeah. Hi, interested. Slavem, interested. Ինչ կհիշես ցեղասպանություն մասին, երբ փոքր էի։ Չէի ծնած անգամ, հանակոր կամը չեմ իշեր, վերջեն, մայրս հայրս ալ փոքր էին, մեծնալին վերջը, կամաց, սորվեցա ամենան։ Ինչ բարահեց մեր ընտանիքը հետ այն ժամանակ, գիտես? Մայրս և հայրս ամուսնացել են, հայրս իր քաղաքն է երիտասարդության միջոցին, երկու քույր, երկու եղբայր են եղել, բայց քույրերը դժբախտաբար գործունեություն են, երկու եղբայր որից եկել են։ Անիկա մեզի դպատներ ասոնք, որ քույրերս մահացած են։ Վերջեն սորվեց ամեն բան, պատմեցին։ Ինչու կարևոր է, որ մենք որպես հայ երբեք չմոռանանք։ Անշուշտ, երբեք, որովհետև աշխապ հոգի մեծ կորուստ էր հայերու համար, բայց դժբախտաբար գործունեություն և ոչ լսեն, անշուշտ է ոչ լսեն, որովհետև մեր տուները հիմա անունտալստին։ Եթե այոս է, հոլորանով մեր պետք է վերադարձն է։ Այս։ Կզգան, թե աշխարհը մոռացած է, թե մեզի ինչ բարահեց։ Անշուշտ։ Բոլոր աշխարհ թենկատ հայց Հայաստանի հայերուն երախտաբար են, անոնք կանգուն բայեցին, աշխատեցան, զոհվեցան մեզի համար։ Անոնք, որ բոլոր աշխարհը իմացան, անոր համար շատ երջանիկ է, շատ տխուր են, բայց աշխարհին ձայներնից լսեցուցին գսելով շատ ուրախ են։ Եվ վերջին, ինչ կուզես, որ երիտասարդները գիտնան մեր պատմությունը։ Անշուշտ, շատ փոքր կլա, և մեր ընտանիքը և ծանոթ կամ անծանոթ, ամենը իր զավակներուն ասպատմությունները կվատմեն գորալ, որպեր պետք է հասկանան հայությունը ինչ է, հայ զավակ ուլալով մեծան, ամբողջ Պակիստան կուսասիկային։ Okay, thank you. My name is Rafi, and I'm Armenian. For a lot of people, that's just another nationality or another background. But for me, it means surviving something that the world tried to erase. My great-grandmother's family lived through the Armenian Genocide. Not because they were lucky, but because instead, they fled to Turkey. They lost everything, and no one came to help. That part of history isn't just in books, it's also in part of me. It's part of every story that I've been told, every candle that I've lit at church, and every person who I've met who says, we still remember. So I'm making this video because I realized that
most people don't know what happened to us. And if they don't know, they won't care when it happens again. In 1915, the Ottoman Empire launched a campaign to eliminate the Armenian people, an ethnic cleansing. Men were executed, women and children were marched into the desert without food or water. Over 1.5 million Armenians were killed, systematically and deliberately. It was the first genocide of the 20th century, and over 100 years later, it's still denied by the Turkish government. But denial isn't just about the past. In 2020, and again in 2023, Armenians in Artsakh, also known as Nagorno-Karabakh, were attacked, starved, and forced from their homes. Entire families were displaced, century-old churches were destroyed and burned, and just like before, the world said almost nothing. My people are still fighting to be seen. This story isn't over. It isn't happening again. When I first started this project, I wasn't sure anybody would care. I just knew that I did and that my family did. I knew that every Armenian that I've ever met still carries this story. Talking to strangers who don't know our history and hearing my great-grandmother's voice, it made me realize that this isn't just about memory. It's about responsibility. The Armenian Genocide isn't just our history. It's a lesson the world still hasn't learned. So if you've never heard of it before today, now you have. And it's now up to you to remember it.